Molweni, ezingenayo. Sekwenzeke into yamasikizi kakhulu, nalapho umfanyana obonakala ebengumntana osemncinci otshiswe nge-asidi ngomnye weetshomi zakhe. Kwenzeke oku ke kuye kwafumaniseka ubana lo mfanyana lona ebenengxabano nabanye abafana esikolweni. Nalapho ke le ngxabano ekuqaleni iye yathathwa njengento encinci kuba ibiyingxabano enamantombazana phakathi. Akwabikho mntu uyithathela ngqalelo. Ngokuye kuhamba ixesha ke kwafumaniseka uba lo mfana lona kunye nabanye abafana abasecaleni lakhe kuye kwafumaniseka uba abavani nabanye abantwana kwelinye icala, nabo bangamakhwenkwe kwabantwana. Iklasi iseyi-one qha kushiyana nje uba ngomnye ngowakwa-A omnye ukwa-B. Le ngxabano ke xa iye yayinyukela inyukela, nalapho ke ngoku kuye kwenzeka ubana lo mfana lo lapha epikitsheni unxibe into ebomvu watshiswa ngomnye umfana. Nalapho umtshisela phi? Umtshisela kwindawo xa bebenepati kuyo. So ke ngoku kuloo pati kanti lo mfana lona une-asidi and asidi lena xa siyibaliselwa kuthiwa yile yethoyilethi. So andiyazi uba yenzeke njani mara laa mfana uye wagalela le ntwana lena apha nge-asidi kwabe ke ngoku kukuba kwayo kanje. After egalelwe ke nge-asidi uye wabalekiselwa esibhedlele, njengoba sibona ke ngoku apha e-left kweli cala ubana ke ngoku uye wanjani after i-asidi. Ubenje before i-asidi then ke ngoku wanje after etshiswe ngulo mfanyana nge-asidi. Uye ke wabalekiselwa esibhedlele, nalapho ke uye walwela ubomi bakhe into engangeenyanga ezimbini. Nalapho uye wakwazi ke ngoku ululama watsho ke ngoku wayeba rayithi. Njengoba sesimbona ngokuba unje and esi simo akuso xa besitsho ke ngoku noogqirha bathi akasoze atshintshe, akazuphinda aphinde abuyele kwesi simo ebesiso, i-skin sakhe siphinde sibe rayithi. Kuba i-asidi xa uthe watshaywa yi-asidi kukutshaya kwakho yi-asidi. Kwabe ke ngoku kuyiloo nto. So lo mfana ke ngoku lona yena uthathiwe ke ngoku wavalelwa qha ke ngokwe-age. Kodwa ke into ibithethwa ibiyinto ye-age. Nithini nina ngento ye-age? Because lo mfana utshise lo mntana kuthiwa u-around 15 years. So ke ngoku but uvalelwa like ubanjiwe mara ke ngoku kuthethwa nangento ye-age uba akazukwazi uvalelwa because usemncinci kakhulu, funeka aqale aritshe le age uba abanjwe ngayo. So ke ngoku nina nithini? Avalelwe angavalelwa? Enze njani amapolisa? Khona nale nto yosela kwabantwana abancinci ithini? Kuba ngokokuthethwa kwale ndaba isuke ekubeni ubana bonke bebenxilile because bebenxilile bebonke. So njengoba nje benxilile ke ngoku yaphinde yavuka ingxabano ze ke ngoku lo wagalela lo nge-asidi. Abantwana abancinci sebesela ngoku and bayavunyelwa. Zinintsi into ezenzeka.